Gagauziyada 1500 ayledän zeedä kabledeceklär yardım, angısını getirdi Türk işbirlii hem koordinaţiya agentstvosı TİKA. Büün çiçek ayın 20-sindä Gagauziyaya geldi ilk maşina gumanitar yardımınnan da ilk 500 poşet imäk mallarınnan verildi Komrat dolay administraţiyasına, angıları sora daadılacek küülerdän insannara, kim zor durumda bulunêrlar. TİKA agentstvosunun başı Selda Özdenoğlu urguladı, ani bu kardaş yardımı türk halkından Ramazan hem Paskellä yortularına adalı. Bugün yine Gagauziya'dayız. Sizlerle beraberiz. Çok mutluyuz. Biliyorsunuz, Ramazan ayındayız. Müslümanların Ramazan ayı. Ramazan ayının ruhuna, geleneklerine uygun olarak biz de dostlarımızla soframızı paylaşmaya geldik. Bu artık gelenek haline geldi. 4 yıldır yapıyoruz bunu ve bundan sonra da devam edeceğini umuyorum. Gagauz kardeşlerimizle işte aynı sofrada buluşamıyoruz ama hiç olmazsa onların sofralarında var olmak istedik. Şimdi bütün köylerden, Gagauzya'nın köylerinden ilgili kişiler gelmiş. Buradan işte köylere dağıtılacak. Bizde Ramazan ayı sadece oruç tutmak, sabahtan akşama kadar aç kalmak değil, aynı zamanda paylaşmaktır. Ramazanın anlamı aynı sizlerde olduğu gibi. Nasıl siz Paskalya'yı da sadece aç kalmak değil, paylaşmak, insanlara iyilikte bulunmak, güzel söz söylemek olarak biliyorsanız, bizde de aynı şekilde. Biz de artık TİKA'nın sayesinde gelenek oldu. Biz bu paylaşmayı Gagavuz kardeşlerimizle de yapmak istiyoruz ve bu dördüncü defa yapılıyor. Bundan sonra da umarım devam edecektir. Ben bu vesileyle yaklaşan Paskalya yortunuzu da kutluyorum. Kutluca olsun. Bu gumanitar yardımı paylaştırılacek çok uşaklı hem zorda bulunan aylelerä. Altı uşaan anası Mariya Rotar kendisi Komrattan. O kabletti ilk yardımı, zerä evdä onu bekleer eniz duan uşak. Спасибо большое, что помогает, о том, что у меня шесть детей. У меня сейчас очень маленький, я 5 апреля только родила. Маленький сильный ребёнок. Мне для этого, когда дают материальную помощь, это для меня радость, и детей тоже, потому что очень тяжело. Я их одна воспитаю. Türkiye halkından gelän yardımı kabletti taa bir çok uşaklı ana, angısının aylesindä dokuz uşak büüyer. O Valentina Kovalcı Komrattan. O büük şükürlüklän kabletti bu iilii halis Paskellä yortularına karşı. Мы также являемся как многодетной семьей. Конечно, это продуктовые пакеты всегда необходимы. Тем более сейчас праздники, детки все будут дома. Yardım daadılêr küülerin hem kasabaların primariyaların tarafından hazırlanan listelerä görä. Fedora Kovalcı, soţial asistent Kongaz küüyündän, sayêr, ani buna görä yardım pek lääzımnı kötü durumda bulunan aylelerä. Четыре и более детей, они нуждаются именно в такой помощи, в крупах или что там, масло подсолнечное, потому что очень подорожало последнее время. Надеемся, что мы раздадим как соцработники, и они будут довольны. Komrat munitsipalın soţial soruşlarında başın uzmanı Olga Patutina söleer, ani şindi taman o vakıt, açan hepsi insannar, angıları zor halda bulunêrlar, bekleerlär bu yardımı. Faydalı olacek bu paketlär, ani, korobkalar, ani verer şindi turetskaya kompaniya TİKA. Zerä şindi bizdä yaklaşêr Paskellä. İnsan hepsi bekleer hem dä seviner. Söleyecäm, ani bu bizdä kabledecek şindi в основном многодетные семьи. Onnar bizdä четыре и более детей. Bizdä onnar 56 kişi, 56 aylelär. Hem dä biz koyduk bu spisoka 90 yaşından taa yukarı. Da onun için çıkacek bizdä 100 paket. Büün çiçek ayın 20-sindä Türk işbirlii hem koordinaţiya agentstvosu TİKA daadacek gumanitar yardımını Komrat, Çadır hem Valkaneş dolaylarına. Lääzım nışannamaa, ani şansora 4 yıl sıra vardır, nicä TİKA agentstvosu Ramazan bayramında Gagauziyaya gumanitar yardımını getirer. Gumanitar